Cuantos mag-eskwela na syudad ya receive scholarship grants bajo na Skill Training Program del Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Initial 720 scholarship grants el ya entrega el TESDA alina un restaurant na Santa Maria en Denantes Aga. Cerca 300 milyon el aloca fondo para con el Skills Training Program na entero Región 9, donde dividi este 300 milyon fondo para na mga diferentes probinsya dentro na rehiyon. Mas de 70 milyon también asigun el aloca fondo para na syudad de Zamboanga, como mga trainings de constructions, agri-fisheries, tourism, health wellness y otro más. El ta ofrece el TESDA. For Region 9 po, we have allocated 292 million pesos. Ano? Ito po ay hati-hati ng mga probinsya under within Region 9. In the case of Zamboanga, Zamboanga has 70 million plus for the skills training program of TESDA. Man-focus también asigun el TESDA ofrece skills trainings para con el mga indigenous people na syudad y para con el mga rebel returnees. Kay estos asigun el necesita también skills training para usa busca trabajo. Depende ya asigun ko sa klase de training sila saka. Alegre también al Secretary Mamondiong que durante asiguna dila diálogo acerca con el mga programa, el presidente Rodrigo Roa Duterte ya habla que se falta asigun el ya aloca fondo para na skills training program ay preparao asigun el presidente omenta con este. Ay binibigyan lang po natin ang diin ng mga IPs kasi ito ang mga taong nakaligtaan ng panahon o nakalimutan ng panahon. So bumabalik tayo sa kanila, pumupunta tayo sa kanila, sinasabi natin sa kanila, ito na yung pagkakataon nila. Dahil pagdating po dyan sa IPs na yan, mga kapatid natin dyan ay talagang binibigyan ng prioridad na ating Pangulo dahil nga sa sinabi ko na talagang medyo kailangan nila ang pag-aruga ng ating pamahalaan. Kagaya ng sinabi na ating Pangulo sa amin, kung kulang pa ang allocations na ito, didagdagan po ng ating Pangulo. Liway Silangan, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.